Tengman ai lam hpan lahkawng nga ai. Tengman ai lam ajet hte tengman ai lam ajet n re ai ngu ai hpan lahkawng nga ai. Rai yang e, tengman ai lam ajet gaw hpa hpe tsun ai ta? Mungga hta rau sha n-gun jawm la ga. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw hte chyeju akyu ara gaw mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa, tutnawng e grin nga u ga. Karai Kasang hpe tsawra ai hte aten jaw let mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa, dai mungga gaw lawm ai chyeju hte akyu ara mung matut na hkam la lu u ga. Dai hpang anhte rau sha mungga hta n-gun jawm la lu na matu ga baw hku na gaw, tengman ai lam ajet ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Chyum daw langai hpe hti mayu ai. Yawhan laika daw kaba 14 kaji 6 hta, Yesu gaw, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai. Ngai hta na n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai. Dang e, tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai chyum mungga hta yu ai shaloi, tengman ai lam ngu ai hpe anhte mu lu ai. Tengman ai hte asak mung ngai rai nga ai. Teng ai ni anhte tengman ai ngu shaloi, jet ai tengman lam grai ahkyak ai. Dai ni mungga gaw mungga re, rai timung, tengman ai mungga n re ai ni mung grai nga taw nga sai. Dai majaw, tengman ai ngu shaloi, ajet hte ajet n re ai tengman lam masu ni mung, dai ni anhte hta nga ai. Dai majaw, tengman ai lam ajet gaw hpa ta ngu shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw tengman ai lam a ajet re ai. Yesu Hkristu n lawm ai lam yawng mahkra gaw, ajet n re ai ngu hpe dai ni anhte makam lam hte seng nna tsun mayu ai. Teng gaw, dai jet ai makam, teng gaw dai tengman ai lam ajet gaw hpa ta ngu shaloi, mi sha tsun sai, Madu Yesu Hkristu re ai. Tsawra myit hte shadum jahprang let n-gun jaw mayu ai. Kaga hpa mung n re, Madu Yesu Hkristu re ai. Madu Yesu Hkristu shi nan nan tengman ai lam ajet rai nga ai. Shi nan nan tengman ai lam re ai, shi nan nan anhte a asak re ai. Shi nan nan anhte a mungga re. Dai majaw, kaga hpa n re ai tengman ai lam ajet gaw Madu Yesu Hkristu re. Madu Yesu Hkristu n lawm ai lam kaga yawng mahkra, gade mi jaw yang jaw u ga, gade mi teng ai nga yang nga taw u ga, Yesu Hkristu n lawm yang, ndai lam gaw ajet n re ai ngu hpe mungga hta anhte sharin la lu ai re. Teng gaw, Yesu Hkristu gaw anhte a matu jet ai, tengman ai lusha re ai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu jet ai, tengman ai asak hkahpawk re ai. Dai majaw, tengman ai lam ajet gaw Yesu hta sha re. Kaga kaw n nga ai, mungkan kaw n nga ai, shinggyim masha kaw n nga ai, tengman ai lam ajet gaw Yesu hta re ai. Anhte a tengman ai lusha, jet ai lusha gaw hpa ta, Madu Yesu Hkristu re. Dai ni anhte a tengman ai, jet ai ntsin lu hpa gaw, Madu Yesu Hkristu ngu ai asak hkahpawk re ai, tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu tengman ai nhtoi ajet mung rai nga ai. Dai majaw, tengman ai lam ajet gaw mungkan masha ni kaw n nga ai, mungkan kaw n nga ai, Madu Yesu Hkristu hta sha re ai. Dai majaw, Yesu Hkristu n lawm ai lam yawng mahkra gaw ajet n re ai, tengman ai lam ajet n re, ngu hpe, dai ni mungga hta sharin la lu ai lam hpe dai ni n-gun jaw mayu re. Dai ni anhte lu da ai lam, anhte madu da ai lam ni mung, anhte a matu tengman ai lam ajet n re ai. Ajet n re. Dai ni anhte lu da ai dum nta, anhte lu da ai ja gumhpraw ni, anhte a matu ajet n re. Ndai lam ni yawng mahkra lani mi yawng tawn kau da ra na, lani mi yawng ndai lam ni hpe anhte kabai kau ra na. Dai majaw, dai ni anhte a jet ai lam, tengman ai lam gaw Madu Yesu Hkristu re ngu hpe, dai hpawt ngai n-gun jaw mayu ai, shadum jahprang mayu ai, ngai sharin la lu ai, hkam la lu ai lam hpe mungga de n-gun jaw mayu re. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu tengman ai mungga, tengman ai anhte a asak re. Dai ni anhte hkye hkrang la lu sai nga na tsun taw timung, na a myit masin kraw lawang hta nang nan ngai nan, Madu Yesu Hkristu hpe shara jaw ai lam n nga ai, Madu Yesu Hkristu hpe kam ai lam n nga jang, dai ni anhte kaw htani htana asak n lu ai. Htani htana asak ngu ai, dai jet ai asak gaw, tengman ai asak gaw, Madu Yesu Hkristu re ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu hpe hkap la ai wa, lu la ai wa, kaja wa kamsham ai wa she, htani htana asak lu na, htani htana asak lu ai wa she, Karai Kasang a kasha tengman ai wa rai nga ai. Hkristan ni grai law ai, rai timung, yawng hkra hte gaw tengman ai, jet ai Karai Kasang a kasha ni n re ai. Madu Yesu Hkristu hpe lu da ai wa she, tengman ai, jet ai, Karai Kasang a kasha re ai, ngu hpe dai ni mungga hta anhte sharin la lu ai. Dai majaw tengman ai lam a jet gaw Madu Yesu Hkristu sha re ai. Madu Yesu Hkristu hta lai na tengman ai n nga ai. Madu Yesu Hkristu hta lai na jet ai n nga ai. Dai majaw yawng mahkra a tengman ai a daju, tengman ai a npawt gaw Madu Yesu Hkristu nan rai nga ai, ngu hpe i, dai ni ngai hku na n-gun jaw mi. Dai majaw mi sha anhte hti mat ai mungga hta, Chyum daw hta mung tsun sai. Yesu gaw, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai. Ngai kaw na sha n rai yang, nye Wa kaw kadai mung n du wa lu ai. Ndai gaw Yesu Hkristu nan tsun da ai ga re. Dai majaw, Kawa Karai Kasang kaw du wa lu na matu gaw, Yesu ngu ai tengman ai lam kaw sha anhte n hkawm yang n du wa lu ai. Kawa Karai Kasang kaw du na matu, dai tengman ai lam kaw sha anhte n hkawm yang n du wa lu ai. Dai tengman ai asak anhte n lu jang, n du wa lu ai. Dai ni anhte a hkumhkrang kaw ya anhte sa taw nga ai nsa ndai gaw, anhte na a jet n re. Nsa ndai dawm mat ai hte, dai ni anhte lau rai mat na re. A jet gaw, kata u, anhte a wenyi gaw a jet rai nga ai. Dai majaw dai wenyi hta htani htana asak hkrung na matu, htani htana asak a jet re ai Madu Yesu Hkristu hpe anhte ni lu la ra ai, ngu na i, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Hkristu n lawm yang, Yesu n lawm ai lam yawng mahkra hte gaw, kaman lila re ai, jet ai lam n re ai, gade ram ma shingnyam chye timung, gade ram ma anhte hkrak dum taw timung, gade ram ma jaw sai nga timung, Yesu Hkristu n lawm ai gaw, yawng mahkra a jet n re ai, tengman ai lam n re ai, yawng mahkra gaw masu makaw sha re ai, ngu hpe dai ni mungga hta mu lu ai. Yesu n lawm ai lam yawng mahkra gaw shingnan sha re, lani mi yawng mat mat na, lani mi yawng hkoi mat na re. Dai ni anhte na asak hkrun lam mung Yesu n lawm jang, ndai anhte na mu lu ai asak hkrun lam mung, lani mi yawng mat mat na, htani htana hten za ai kaw du hkra rai mat na, dai majaw, anhte a tengman ai lam a jet gaw Madu Yesu Hkristu sha re ai, ngu hpe i, dai ni n-gun jaw let, htawng madun mayu ai. Dai majaw mungga hkam la nga ai anhte yawng hkra hte mung, Yesu n lawm ai lam rai yang, galoi mung dum ga, a jet n re ai, tengman ai lam n re ai. Yesu lawm ai asak hkrun lam, Yesu lawm ai she, anhte na matu tengman ai lam re, ngu hpe dai ni, galoi mung myit dum ga, Yesu gaw anhte a tengman ai lusha re ai, Yesu gaw anhte a tengman ai, jet ai lu hpa ntsit asak hka hpawk re ai. Yesu gaw anhte a tengman ai asak re ai. Yesu gaw anhte a matu tengman ai, hkye hkrang la ai chyeju hpe jaw ai wa re, ngu hpe dai ni mungga de n-gun jaw ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw matut na jahpaw jahprang let, chye na shangun u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.